Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera. Ya, ndithu, a Bon Kalindo akuti kuyiponyera kwakuya, ndipo iwo alembera makalata kwa Donald Trump ndi mapresident ena onse. Ndiye timvere. The DC. Dear Malawians, here with me a letter that has been written and forwarded to the President of the United States, Donald J. Trump, and other world leaders to court their attention and action regarding the issues surrounding Malawi. This letter has been also copied to the Prime Minister of the United Kingdom. It has also been copied to all ambassadors, high commissioners represented in Malawi. And here it reads: Dear Mr. President Donald J. Trump, re concerns about political violence in Malawi. We are writing to express our deep concern about the escalating political violence in Malawi, particularly the attacks on the opposition parties by the Malawi Congress Party sponsored thugs under the leadership of President Lazarus Chakwera. As Malawi prepares for the upcoming elections, we urge you, sir, to intervene to promote peaceful and democratic processes. The recent incidents of violence of attacking civil servants who were exercising their rights through peaceful demonstrations in demanding for fair wages were very, very unfortunate. These people were hacked by the MCP thugs whose identities are known, yet have not been arrested, charged, and brought to court. What the Inspector General of the Malawi Police did was to fake an arrest that only lasted for 30 minutes, or for the fear that America and Britain would stop funding the Malawi Police and the Malawi Defense Force institutions. These two institutions lack professionalism as they continue to worship politicians. We have witnessed members of parliament from the opposition, their vehicles being smashed while attending National Assembly. Mr. President, footages were released, but nothing has happened up to now. The Democratic Progressive Party, DPP supporters were also hacked by these thugs, sponsored thugs by the MCP, when they were escorting the Vice President Alfred Gangata, who was arrested on mere political grounds. Many people were injured, especially women, who mostly are vulnerable to situations of this nature. As that was not enough, the president of AFORD, Enoch Chihana, and his supporters were also hacked by the same thugs, yet nothing has happened. Mr. President and all other world leaders, these attacks on opposition members, civil society members, activists, which are alarming, are undermining the democratic principles that Malawi has worked so hard to establish. We believe that it is essential for the international community to condemn such violence and support efforts to promote peaceful coexistence among Malawians. We request that you, sir, publicly condemn the political violence in Malawi and urge all parties to respect democratic principles and human rights. We request also that you support initiatives that promote peaceful elections, democratic governance, and human rights. Engage Malawi Electoral Commission and direct that an independent auditor be hired for proper effectiveness of the upcoming elections. Encourage the Malawi government to take concrete steps to prevent further violence and ensure accountability for those responsible. To engage and urge the Malawi Police and Malawi Defense Force to be more professional and apolitical or stop funding them. Mr. President, we believe that your leadership and influence can make a significant difference in promoting peace and democracy in our country, Malawi. We furthermore want to emphasize the dangers of political violence, especially as Malawi heads into elections. The consequences of political violence can be devastating, leading to the erosion of democratic principles, human rights abuses, and social unrest. It can also create a culture of fear and intimidation, where citizenry are reluctant to participate in democratic processes. Moreover, political violence can have long-term effects on social fabric of the nation, leading to divisions and mistrust that can take years to heal. We thank you very much, Mr. President, for your attention to this matter. Yours sincerely, Bon Kalindo, on behalf of many Malawians who are voiceless. Iyi ndi kalata imene ine ndalemba komanso gulu la Malawi First kutumiza kwa President Donald Trump wa ku America komanso atsogoleri ena a maiko osiyanasiyana ngati ku Britain, komanso ma ambassadors, ma commissioners amene akuyimirira maiko awo kuno ku Malawi. Izi zikuchitika mu nyengo imene tikukonzekera zisankho za 2025, zimene andale ambiri, makamaka a chipani cha MCP, akuzitenga kuti iwo ndi madolo ndipo akhoza kumapanga china chilichonse willy-nilly. Tikufuna tipereke warning kunena kuti ngati nkhani zimene zizi za violence siziyang'anidwa ndi diso labwino, kuno ku Malawi kukhala ziwawa, kuno ku Malawi kukhala a lot of violence, chifukwa cha atsogoleri amene ndi olephera, akulephera kuvomereza kulephera kwawo. So kairo tili ndi ma MP amene amaoneka ngati ndi ma MP, makamaka au aku opposition, amene amaoneka ngati ndi ma MP aku opposition, koma usiku amakhalanso ma MP akuboma. Izi ndikunena posatira budget imene yapita posachedwa, imene yapasidwa, yachitidwa passed in parliament, imene ndalama zonse zija ndi za munthu mmodzi ndi mkazache. Izi zachitika chifukwa cha usogoleri kapena asogoleri a nyumba ya malamulo amene tili nawo, koma ndi oganiza moperewera kwambiri. Ndafuna ndiulule pano kunena kuti atsogoleri ambiri amene ali ma members of opposition, makamaka aku parliament, amayima ndi miyendo iwiri. Momuja muli atsogoleri a opposition amene amalandira ndalama kuchokera kwa ma ministers, ndipo ma ministers anachita kugawana kuti iwe, ine nkhani yanga ndikayima ondisapota ndi inu, ndipo awina yonso amati akayima amamusapota ndi gulu lina. Chimene ndadziwa ine ndichonena kuti ngati kuli anthu ovutikisisa kwambiri amene sayang'ana ziko, salabada, ndiye ndi ma MP, anthu amene amangoyang'ana makobiri basi. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti nyumba ya malamulo imene inayenera kuti izichita digest nkhani ndikuziyang'ana nkhani bwinobwino, so critically, ikulephera to deliver chifukwa cha atsogoleri amene moyo wawo ukungoyang'ana pa ndalama. Mavuto ena amene akubwera muno mu Malawi muno, it's not because of MCP. Mavuto ena ndi a deliberate, akubwera chifukwa cha atsogoleri aku opposition amene amanama kuzipani kwawoko kuti iwowo Ndi a opposition kumangowanamiza atsogoleri awo, koma zili zinkhanira zenizeni zimenenso zimapereka support monga mmene aperekera support ku budget imeneyi, imene tsopano ndi mabillions ochuluka. Mmezi 5 idyedwe, mabillions amenewo adyedwe. Chikhaliro ni chikumalawi kunoko kuli mavuto woopsa, mankhwala muchipatala mulibe, ma conditions a education yathu very very worrying, koma yet atsogoleri, we are there to back mediocrity, we are there to back corruption, we are there to back uchisiru umene ukuchitika ndi boma limene lili la MCP. Ndafuna ndipereke warning kunena kuti muzipani zambiri mulibemo democracy, ndipo ngati simusamala inu a opposition, come 2025 muzalira kwambiri. Pamwe pamene muzalira inu amene muli a genuine, muziwe kuti kuli anzanu konko amene azizasangalala, chifukwa malipoti, maumboni ndili nawo kunena kuti ngakhale bill yomweja ya age bill ija, a opposition members ndi amene amayimba mafoni kumayimbira anthu amenewo kuti, "A, mungotipasa 10 million, ine ndikayima. Mungotipasa 20 miliyoni, mutipase 30 miliyoni, mkulu amene chatimuchosa, ine ndikayima mparliament ndikanene." A opposition omwewo, anthu osusuka kwambiri, anthu omvetsa chisoni, alibe welfare ya Malawi, alibe kuyang'ana kuti Malawi akuzunzika. Ndiye ifeyo tikayime nji, tikakhale very very, tikachite guard democracy jealously, tingonamiza nako. That is why muzipani zambiri even democracy mulibe. Ndizomvetsa chisoni ukamamva lero kunena kuti muzipani zambiri sapangisa ma primaries, makamaka madera amene kuli azimayi, ati analandira order kuchokera ku World Vision kuti muchite promote azimayi. That's not democracy. Mzimayi amayenera apangidwe support, yes, koma akawina ma primaries ndiye kuti mukuyenera muchite protect kuti akawine pakana zisankho, general election, not kuma primaries. And izizi ndikufuna ndikuchite niwoni makamaka inu a UTM, a DPP komanso a UDF, kunena kuti ngati simubweresa umodzi muzipani zanu, muziwe kuti 2025 ndi wajabalalikani, kukhala ma independent ambiri chifukwa chosafuna kuvomereza democracy. Zipani zikulu zikulu ndi zimene zikufuna kupha democracy by allowing mediocrity kuti izipitirira. Palibe amene ali wamuyaya kapena palibe amene ali dolo kuti amene isangapite ku primary. Ayi, aliyense akuyenera kupita ku ma primary. And ngati mukunena kuti ma primary zikulibe kumadera kwanu, ndi chifukwa chani malo la ma shadow ndikumagula ena nsalu zachipani? And ngati mmadziwa kuti kumene koko muli ndi munthu amene mukufuna kuti ayimirire, ndi chifukwa chani malo la ena ndikumapanga nawo participate ma activities achipani chanu? Izi ndikunena izizi, muzalira, muzalira, muzalira monga amene akulirira anzanu wa lero awa asavuka sopano ndikumakhala nawo pakana mmapulogalamu ama celebrity kuti ziko liyaziwe. Daily kucheni ku State House kumangokhalira kokhala anthu, kumangobwera anthu osiyanasiyana, azimayi, anyamata, kudya kumeneko maphwando kuchuluka ndikumalandira ma 20,000. Komanso inu a opposition, malo kuti mukanakhala pamodzi ndikuyang'ana zikuchitikazi, chifukwa aliyense amene akupita kumene kuchako akumamuwuza kuti abwerese chovotera. Kodi chovotera chimenechi akupita nacho kocheza konko? Akupita nacho kuti akapange chani? Lero muzakalephera zisankho, muzalira kumazatinyasa kuti atibera, atibera, yet ndizofuna zanu. Munayenera mukhale pamodzi. And izizizi mukumakulirana mitima zikuti, "Ah, tikufuna round 1 tiyende aliyense payekha payekha, komano round 2 ndiye tizakhalire limodzi." Wakuwuzani ndani? Wakuwuzani ndi ndani kunena kuti kuzakhalanso round 2? Nanga anzanuwo atakhala kuti apanga zimene akupangazo ndikuwiniratu round 1, muzapanga bwa? Ife atsogoleri omvetsa chisoni, anthu aku Malawi omvetsa chisoni, simungakhale pansi ndikuona mmene akuvutikira Amalawi ndikupanga the needful kuti anthu amene achoke mboma, chifukwa enough is enough. Ku Malawi kuno anthu akuzunzika kopsa. Mwina mupangira kuti inu muli ndi makobiri anu amene mukumagawana ku parliament, ma 68 miliyoni amene mwalandira. Ndikukachita pass budget yomvetsa chisoni after mutalandira ndalama, osabwera ku parliament. Ena ukumaona kuti, koma awa anali ndani awa?" Ndipo inu ma members of parliament, mukati muzikumbukira kumene mwachokera. Ena anu munkayenda pa njinga, kumachita kunyamulidwanso njingayo musakuiziwa. Ena anu mutati mukumbukire timagalimoto tanu mukampangira inu kampeni, lero mukuyenda mmagalimoto opuma. Mwayiwala where you came from. Ili ndi ziko, munayenera kupanga the needful. That is why tikamanena kuti ngati kuli organized crime, ndiye ndi ku Nyumba ya Malamulo. Ngati kuli anthu okuba, ngati kuli institution imene ikuba ndalama, ndiye ndi ku parliament kuja, chifukwa anthu amangochita pass china chilichonse. No wonder mukamumva Suleiman uja akamalankhula, amalankhula zinthu zenizeni zimene zikuchokera pasi pache pa mtima. Tikanakhala ndi ma MP ngati amene ajawo, oh, dziko lili bwino kwambiri. Koma ma MP ambiri, even mu DPP, ni mbava zokhazokha, mbava, angomunamiza Muthalika. And uku kuluchenza uku musamalireko kwambiri. A chipani cha DPP, musamale kwambiri kuluchenza kumene kukukutuluka bomba loopsa. If you are not handling ma issues ama primary, ma issues ama area, and even ma issues ama area amene akupita konse in all the constituencies, you need to be careful if you try and impose someone, chifukwa zikuchita kuoneka kuti ma constituency ambiri kuli anthu amene inu mukuwafuna, not amene anthu akuwafuna. That's the difference. Mutenge anthu amene akufunidwa ndi anthu by conducting free and fair primaries. If you are not doing that, muzalira, muzandikumbukira. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Tili pa ulendo opita kukagawa ufa, zakudya kwa anthu amene ndi ovutika. Ndipo tithokoze kwambiri anthu aku America mosogozedwa ndi JB amene atipasa katundu wa mamillions potikhulupirira ife Amalawi First, pamene ena amationa ngati ndi okuba, pamene ena amationa ngati ndi opanda ntchito, pamene ena amaona ngati ndine wachamba. Anthu ena amazindikira, amaonamo the potential in me. Choncho tikupita kulikoma. Kulikoma kungakhale kuti a DC akumeneko akana chithandizo, kunena kuti akufuna tialembere kaye kalata, ife tipitabe kulikoma, tikapereka chithandizo kwa anthu amene ndi ochifuna. Ndizomvetsa chisoni kuti tili ndi atsogoleri ena amene amazitenga kuti ndi atsogoleri, ali kwawoko ndi anthu ovutika koma akukana chithandizo. Ndizomvetsa chisoni. Amalawi, mama uno ndikufuna ndikuziwiseni kuti a DC akulikoma atayimbiridwa foni akana chithandizo chimene tikubwera nacho. Ati ofunika tialembere kaye kalata yowapempha kuti tikufuna tibwere tidzapereke chithandizo, kuti tipemphe kuti ife tili ndi chithandizo ndi tifuna tidzathandize anthu. Choyambirira ati tialembere kalata. Phone is not enough. Foni sikupempha iya, koma ati tilembe official letter yowapempha kuti tikufuna tidzathandize anthu. Anthu akulikoma, muziwe zimenezo. Atsogoleri anu, a DC anu ndi amenewo, the DC. Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera.